Phungni shimi tong kusang ni bising tui hatai kotor lahar kasujok tong mani tipra motha bai ringjak tam chuni strike tong kusang ni bising lahar kasujok tong ma thayo thang choike tipra motha ni munggunang adongro MLA khobi ro thang chogija piaba dipur khimga chengkha hangge ni tong ber tong phana chengkha hatai kotor bom mani thom ngi thangja BSF ni yago kaisa bom khitar jangmani pekha ka tik thaisa hangge pekhaglia abuno nukha lahar kasu tong nai lukuro hatai kotor amchani tong ber blekhen thom ungjak malkhung kasu tong najak bom pekha rajak mani tei bom khitar rajak mani koktoma mani patima thayo thang soika HDPU koktoma thunarung bai koksna thake musapana kok shalia obhana thom mangpli nujage phake hatai kotorni nainedi chin mangpliwo tamong bagi ngam sakmaya amo finally Kai besok bom kai man kha jaga tun kai besok bom man kha jaga wo ang actually ajang saka ang tamchane bono kulo ang kre jaga sanaw tamong khane je to age ti khade tapos khana gaibo control khajamo ba khaina dimase ke khanaw bui kaisa per ka kaisa rescue khaina kaisa paikha per khaina khawra tong eta kaisa yang tong khani kulo balti de balti bai sami abo sabor paikha borok bai salai nai mani ka tam hone salai ke borok sabor kubiya hne borok ni torok theke to borok clearly cheta de borok abai ke borok sai dong ke actually borok to dekhna man borok to o jaga kon duty phemiya borok to kaisa kemni ta se kemo borok sit thamnai tong borok hinga lam ambulance bai to kha ke abo tam phemiya ta tam को आदमी है ना निकालो मैं किसकी बात कर रहा हूँ वो आदमी को अभी बाहर निकालो जल्दी से जल्दी अभी का अभी